Alora, l'è un contadino che va in ospedal, na visita a pagamento da l'iridologo, no? Quel l'è quel dotor che vardandote atraverso un strumento, no? Sul to ocio, vardandote dentro, riese a capir se te ga qualche patologia, qualche malatia, no? El paga el cupo 110 euro de la visita, no? A pagamento, no? "Scusi, signorina, mi go andar iridologo, dove xelo?" "Ah, vaga su al quarto piano, ciapa l'ascensor, stansa 15 in fondo, in fondo al coridoio." "Ah, grasie, sala, grasie, grasie." Ciò, el parte, no, el ciapa l'ascensor, no, va su, quarto piano, no, riva a stansa 15, no, el busa. "Permeso, permeso?" "Vanti, vanti, prego, vanti." "Ah, bongiorno, dotor." "Oh, bongiorno, bongiorno. Ah, mi son qua a far la visita a pagamento, iridologo. Ga fato tuto me mujer, salo. Mi no c'entro gnente, ga fato tuto me mujer." "Se acomodi, se acomodi, dai, se senti, se senti. Adeso ghe femo na bela visita co sto atreso, el xe rivà novo da l'America, agiornà, el xe tecnologico, salo." Se pogia lì, no? "Se pogi, se pogi." Se pogia lì, no? Lì, se mete a centro, no? Lì, no? Comincia a vardarlo. "Oh, mama mia, cosa che vedo qua? Ma che fegato, el xe ingrosà qua, mama mia. Ma speta, speta. Signor, varda la misa, che misa che el ga, no, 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 ndemo mia ben qua, eh. No, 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 calma, calma che ndemo avanti col controlarlo." Varda, "Ma varda l'intestino, che intestino che el ga, ma no, no ghe semo mia, qua xe a remengo, salo." "No, calma, calma che ndemo avanti a controlar, a vardarlo, sa, calma." Varda, "Ma varda la prostata, ma la prostata, mai visto na roba cusì? Dotor, dotor, no, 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 basta, basta, dotor, no vojo pi saver gnente." "Calma, no, dotor, no, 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 no. Se lu me ga trovà tute ste magagne qua, vardandome su l'ocio de vero, salo se me varda su quel'altro che xe queo bon."